Pay kon ton hơ lăng pay lăng. Ăn pay sê lê sê pang, sê lê thông nhan pang thông tha, thông tha pay sê lê ăn. Bô mịt sân sê lê pang, bô mịt moi, bô mịt moi pay sê lê bô khan, mịt sân pay sê pang bô đảy. Văn văn pay kê lông phu sân, pay lông lông tang ma phu, phu lục khâu pay tu tả kiu sân. Phu ăn lục nam mơ tấn gian kiu ngài, tỉ đa lông tông ngay tông na, tông ngay phặp kê pay pua ma lô tông na, pay lông pay tai sân na. Khay kê phọc pang khay cũng khoi, khay lông khoi pang lông cũng đảy ơi. Xào rau được đĩa nào chưa? Được thì lấy lên bàn thờ một đĩa, hai đĩa đi. Để khao một lần. Ừ. Xong rồi rót rượu xuống này. Những cái cũ kia lấy xuống hết đi. Những cái cũ hôm qua ấy. Rau ấy, xào được chưa? Ừ, lấy lên bàn thờ đi. Để người ta cúng đĩa xong rồi người ta mời ra ăn. Xong rồi những cái cũ ở trên. Ừ. Chơ phap lông ma ti kin noi pao lai, tang tin tang khay lông kin nai pao lai. Lục nam mơ lục khay, lục khay pay sê lê sê pang, sê lê tỉ đa pang tỉ đa. Tỉ đa cũng đôn, tưng can nâu cũng ma lô ching ba pap pao lai linh, ching ba tinh hâu meng. Pap kê tô ba lông khao đô, nha tin nha tay tô chô lông khao leo. Lục tơ sê lê đặt pang nây săng ca, tẻo mi pang na năng ma chơ bơ lục tơ sê lê, khong pang khỏi mơ tưng cốc ban. Khong pang khỏi mơ tưng pang năng cốc sổ, mai phít tăng đà ba mai sa lăng sa lê, chê lê bô lộc pang pang bô lột lô. Eo sing eo tẻ kê năng, pay năng i sê pang, pay năng ca, i chị em năng sê lê, sê lê, coi mơ tăng đất tăng năm nay coi thỏi lô. Sing eo tô tin đài thanh, tô tin đài thanh, lục tơ ma sê lê ưn chang con năm ma sê pang, nung đặt tê cả môi tăng pang môi con. Đặt tê năng khao ngài, đặt pang năng khao thanh, khao pun khao sang, khao mơ cần tô tin nông bà, khao mơ cần nông cha đắn tàu. Năm mơ ốc tì ma kin na, pun kin sam kin lẩu lục lan kin sam lục cơ nô kin lẩu lục kin tì phu an, kin ta kin sam lục lan tì phu. Lục hương từ nay mải phít lăng đa ba lô lục lan mải sa lăng đa chê. Phít pay đăm kê cung năng a sa pay đăm on cung năng son đăm kê bô khân na đắp tơ đăm on bô khân tơ đắp đai a. Đắp lê thay kê năng khao ngai đắp pang a còn nam năng khao đăm a đăm kê cung tô a ốc tô chô pô cung tô chô ốc tô. Ốc kin lau kin tang kin lau lục lan kin tang lục hương kin pun kin sam pun sam mư căm chốc na tu căm thủ na tê. Rót rượu xuống. Ching ma sing mơ tưng đa tô đa tiền đa tô pin ốc đi đa tiền pin ốc cai ốc đi kin ngai ốc cai kin lau. Tô tiền nông ba cha ông ốc ma kin cai cổ đen nằm pin nằm tông. Lấy cái con mà bàn mục xuống. Ăn này thầy kê bao bên này lê đà, nằm ba bên này là tôi à. Đặt lê tì áo lê cân tang, đặt tang tì đặt tang, khân đồ, đặt tàu thu mũ kê mơ tang, tổ mũ cang mơ đồ, cày cô ăn đây cày xe ngó núc. Áo sư phít sư lương, sư phít mơ cai cưng, sư lương mơ cai ma lô, sư phít cai ma đảy mi minh, sư lương sư tương cai binh đảy mi têng, ô pháp cũng áo say tay, cũng áo thôn. Chô pháp áo lê đu tu ân, áo cha đặt tang đu tu nhà, ung tinh nô đặt tê tì áo lê, thoi tang áo pang thoi lô. Áo sư phít sư lương, sư phít mơ cai cưng, sư lương mơ cai ma, sư phít mơ cai ma đảy mi minh, sư lương sư tương mơ cai binh mi têng pháp cũng áo binh xin, cũng áo lê. Vàng bạc tô, áo khâu khô, áo kim ngân bláy này, kim ngân áo mơ tô khâu tê cơ. Này vàng bạc pháp tê tì mơ say ân xin ân say tì mơ tô na. Ít tem lục chơ teo sinh say, con nam teo sinh cặp teo sinh pháp xê pang teo sinh. Xin lăng xa xê lê lô đặt lê năng păng tàu xa ta. Đặt pang năng păng sai ta đình na păng tàu bố păng đai, păng sai bố păng tàu. Năng áo sư phít cân nông kê coi ai, vàng bạc sen sai cân nông cai coi đùng. Vàng bạc cân nông kê đi đi sen sai mơ cân tì nông lùng ngay ngay, hặp tu lông mơ mân nhân tu lông ư đáy. Hặp tu lông coi non trầm tu lông. Păng lúc bai. Kê kê sính ngau ơ, chính va tô tên a đai theng ngọc tỉ ma kin cay cô lăng hon đeng a. Kin cay theng hon hùng a, đăm kê đăm hon đăm con đăm lăng a, sính ngau đăm kê ốc con đăm hon ốc theo đăm mơ ốc ma tỉ khao pun khao sam, khao pun mơ cắm chọc na tu a, khao sam mơ cắm tu na tết kin lẩu tỉ pao ăn kin ngai tỉ pao phúc a. Pao lục xem pao lan pao lục thấy pinh ăn pao lan này pinh yên. Tơ pao pên này lê đa, và pên này đa thui lục tơ pên pháp thon ốc tai con nam pên thầy thon ốc tỉ a, tam bật tai thon ốc tang đi đi, tỉ bật tai thon ốc tỉ ngay ngay. Xong rồi. Tapi ban. Cái này đó, cái tủ lạnh này. Mình miền Nam, Việt Nam, ăn Nam mà là đi đâu rồi bán mà cái sao mười lộc nè. Tapi nó hả?